Pini neli ahin pen, neli men ke Sarik Ronghang, dak Hamren arongsopi along. Non kedobom neli Hamren arongsopi dak petrol pump alongsi do. Neli pini kaningje kangtung kenangsot nagelo Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lahelo. Kopi athelo pulote non pini penap itum akenangsot nai ke tarik 26 Jangmipo chiklo, kilik bangphu kangvai ahut abangke kadokave atum ta arsikjit pen mathasi khei aphan kachinghon pulote khei longri aphan kachinghon binong pen kachinghon nangji akenangsot lo. Lasi neli ahin pen kepu abangke Congress punon, BJP punon, akaprek kaprek punon, la National Party along kedo ke ale avelo. Lasi ale kedoji aphan ke methang Regional Party, Regional Party angbong ta ASDC ta dak do, Independent ta dak do, aphan plus CPML ta do. Ale avelo, la kadokave aphan ale avelo. Non pini penap Karbi Anglong ruling bom ke APHLC si strong opposition mate, chingbardun kre National Party along pen kachedandun bom, Karbi alam pen punang, kachedandun bom ke APHLC atum anchotlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen chiningrilo. Akaprek aphan mathathe pin pen APHLC aphan kisi arjan along vote pi pen kapehaiji. Abangphu irling irlo, J I Kathar aphan ke kursenem pu ta pulo, kaprek kaprek ta pulo. Seta kursenem kalima kalang ma ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Lake ke-ir thap chot, komatne a-version Tisso kahiloi thap chot. Ahokpet ke pudet nang pulote version Tisso ke Tisso kachekrong thap ma pu meme ansi kedolo. Kurusar kachekrong ke ale avepinlo. Amethang inut kurusar amonit ke kapinrem alam kali. Ne pinremre, lapen ne pen nangchetonglo pute labangso alam ne chethanji. Bonta alangliphan ne chiningrilo version Tisso, nephan nangchetong tha, dak Hamren arongsopi vangra. Neli men Sarik Ronghang. Neli ta jutang jubat klembom abangphulo. Kadokave ta chini, news atum an chini. Neli ta jutang jubat adam asar pangri pangdon pen danglok pirthe, chojun choku pangri pangdon akam ta neli klembom abanglo. Seta la ason aveve sarpimar along achine, arleng ethe along achine, osomar along achine, la hiloi dun thap ra abang kalidetji. Lasi nang ta inut version Tisso aphan chiningrilo, la nang ta la heroin thap abang ington ta melo, lapen matha tha ington te ning ta nangning hang. Seta kamatha parsik pen nang kangtonji aphan ne ahin pen chiningrilo. Ne men ke Sarik Ronghang lo, nanghumri non. Kopi ma kenangji ke ne along ta nanghumri tame, nang ko-an ma kethek. Ta ko-an ma kethek. Ne thek-o pu alam kali, nang thek-o pu alam kali. Bonta itum akethek chepachoi chete, khei jutang kereng un-edet jo pusi nang kethek an, ne kethek an. Pe chepachoi pen Karbi akhei aphan ingthur ponnang. Lahelo nangphan chiningrilo lapen Karbi Anglong arat aphan chiningri ke la mane heloi bokbok pen kadokave BJP pen mane Congress ke lapuson mathathe pin pen Karbi akhei lapen tribal akhei kerengji aphan ke APHLC aphan vote pira pahai nangpo. Lahelo chiningrilo. La-anchotlo. Pini neli ahin pen, neli men ke Sarik Ronghang, dak Hamren arongsopi along. Non kedobom neli Hamren arongsopi dak petrol pump alongsi do. Neli pini kaningje kangtung kenangsot nagelo Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lahelo. Kopi athelo pulote non pini penap itum akenangsot nai ke tarik 26 Jangmipo chiklo, kilik bangphu kangvai ahut abangke kadokave atum ta arsikjit pen mathasi khei aphan kachinghon pulote khei longri aphan kachinghon binong pen kachinghon nangji akenangsot lo. Lasi neli ahin pen kepu abangke Congress punon, BJP punon, akaprek kaprek punon, la National Party along kedo ke ale avelo. Lasi ale kedoji aphan ke methang Regional Party, Regional Party angbong ta ASDC ta dak do, Independent ta dak do, aphan plus CPML ta do. Ale avelo, la kadokave aphan ale avelo. Non pini penap Karbi Anglong ruling bom ke APHLC si strong opposition mate, chingbardun kre National Party along pen kachedandunbom, Karbi alam bane ponang, kachedandunbom ke APHLC atum anchotlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen choningrilo, akaprek aphan mathathe pin pen APHLC aphan kisi arjan along vote pi pen kapehaiji. Abangphu irling irlo, J.I. Kathar aphan ke kursenem puta pulo, kaprek kaprek ta pulo. Seta kursenem kalima kalang ma ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Lake ke-ir thap chot, komatne a-version Tisso kahiloi thap chot. Ahokpet ke udet nang pulote version Tisso ke Tisso kachekrong thap ma pu meme ansi kedolo. Kurusar kachekrong ke ale avepinlo. Amethang inut kurusar amonit ke kapinrem alam kali. Ne pinrem re, lapen ne pen nangchetonglo pute labangso alam ne chethanji. Bonta alangliphan ne choningrilo version Tisso nephan nangchetong tha, dak Hamren arongsopi vang ra. Neli men Sar-ik Ronghang. Neli ta jutang jubat klembom abangphulo. Kadokave ta chini, news atum an chini. Neli ta jutang jubat adam asar pangri pangdon pen danglok pirthe, chojun choku pangri pangdon akam ta neli klembom abanglo. Seta la ason aveve sarpimar along achinine, arleng ethe along achinine, osomar along achinine, la hiloidun thap ra abang kalidetji. Lasi nang ta inut version Tisso aphan choningrilo, la nang ta la heroin thap abang ington ta melo, lapen matha tha ington te ning ta nangning hang. Seta kamatha parsik pen nangkangtonji aphan ne ahin pen choningrilo. Ne men ke Sar-ik Ronghang lo, nanghumri non. Kopima kenangji ke nelong ta nanghumri tame, nang ko-an ma kethek. Ta ko-an ma kethek. Ne thek-o pu alam kali, nang thek-o pu alam kali. Bonta itum akethek chepachoi chete, khei jutang kereng un-e jo pusi nang kethek an, ne kethek an chepachoi pen Karbi akhei aphan ingthur ponnang. Lahelo nangphan choningrilo lapen Karbi Anglong arat aphan choningri ke la mane helai bok bok pen kadokave BJP pen mane Congress ke lapuson mathathe pin pen Karbi akhei lapen tribal akhei kerengji aphan ke APHLC aphan vote pira pahai nangpo. Lahelo choningrilo. La-anchotlo.